Hello everyone, I'm Tunghi. Apni khan sob ke Tunghi laga channel te welcome kuri ase. Aji laga kahani toh Piyush aro tai laga girlfriend Khushbu, tai jun laga kahani ase. College ja chukra chukri khan hobi, school ja chukra chukri khan hobi, apni khan ama baba ke lukai kena boyfriend girlfriend rakhi ase aro apni la ama baba khan ke misha koi kena tai khan logot log pai ase koile toh etu video pra apni khan ke dangor lesson ekta sikai dibo. Etu pra apni khan etu video toh skip nukuri kena sai dibi. Sorry, 2026 morning te ekta bhara ghor karne rakha, etu ghor la bhitor pra smell tu bishi ahi thakishe. Etu karne ghor osor la manu khan pra police khan ke khobor dishe. Ena kurina ketia police khan etu ghor te pongijishe, ghor tu bahar pra tala mari na thakishe. Etu pra police khan pra etu khulina bhitor te ghusa time te toh bisna te ekta maiki morai di kena thakishe. Etu maiki laga gao ke toh kapra khan bi thaka nai. Aro etu maiki ke toh chaku pra bishi bar mari kena morai dia laga thakishe. Toh etia etu maiki toh kun thakishe, aro etu maiki ke kun pra morai dia laga thakishe, aro etu bhara ghor ke toh kun thakishe, etu najana age ke moi khan Khushbu aro Piyush laga kahani te ekbar jabo. 10 February 2026 morning te Khushbu laga papa pra toh Khushbu ke tai la Aadhaar card te alop naam galti likhina thaka karne etu bunabole nimite Aadhaar card buna laga jaga te lui jaina rakhi dishe. Etu piche te Khushbu la papa toh tai la kam ke jai jaishe. Etu piche te sham te Khushbu laga number pra tai laga bhuni ke text ekta ahishe, "Moi aji party te jai ase aro moi aji olop deri ahibo koina papa ke ekbar koi dibi," koi kena Khushbu laga number pra tai la bhuni ke text ahishe. Aro etu same rati te Khushbu laga college office WhatsApp group te Khushbu laga number pra maiki mota biya kam kura laga video ekta ahishe. Ena aha laga ke mota laga face ke toh emoji lagai kena thakishe hoile bi Khushbu laga face ke toh emoji khan lagai kena thaka nai. Etu pra manu khan pra jani loishe. Etu piche te next morning te college laga management khan pra Khushbu la papa ke college te matishe. Aro ketia Khushbu la papa toh college te pongijishe, pongija time te etu video la discuss kuri kena paishe. Ena pa piche te etu college la management khan pra Khushbu la papa ke sob koi dishe, ena ena hoishe, apni la bacha laga number pra etu video toh ena ahise koina etu discuss kura piche te toh tai la papa bi ekdam shock khaishe. Kile mane tai pra toh tai la bacha ke boyfriend ase koina tai pra najane. Etu pra tai ghor te wapas jai kena tai la family khan ke pura share kurishe, ena ena hoishe. Aro Khushbu toh call kuribole koshish kuri ase hoile bi switch off hoi ase koi kena tai laga family khan ke Khushbu la papa pra toh pura share kuri dishe. Ena share kura piche te hi Khushbu laga bhuni pra tai la papa ke koishe ki, didi toh tai la classmate ekta chukra ase Piyush, tai logote relationship te jai ase. Aro jua kali tai jun party te jai ase koina moi ke text ahishe, deri ahibo koi kena. Ena koi kena tai la papa ke bhuni pra toh koi dishe. Etu piche ke din bhor tai khan pra Piyush ke bi call kurishe, Khushbu ke bi call kurishe, hoile bi call toh duita bi switch off. Etu karne Khushbu laga family khan pra ki kurishe koile toh 11 February 2026 9:30 PM te police khan ke report kurishe ki tai la bacha toh missing ase koi kena. Aro etu same rati police khan bi etu Piyush thaka bhara ghor te jaishe hoile bi tala mari kena thaka karne ghor malik khan ke etu Piyush ghor te ahishe koile toh moi khan ke khobor dibi de koi kena tai khan wapas jaishe. Etu piche ke next morning te etu ghor pra smell toh bishi biya pra ahi thakishe, ena ahi thaka karne police khan ke khobor dishe aro police khan ahi kena etu ghor khuli kena ghusa time ke ekta maiki toh morai di kena etu bisna te kapra khan bi nalagai kena aro tai la gao ke chaku laga daki bishi thakishe. Ena thaka pra Khushbu la papa ke dikhaishe, etu apni la bacha hoi na nohoi koa time te Khushbu la papa pra toh tai la bacha ke sai na toh jani jaise ki etu toh Khushbu he ase, tai la bacha he ase koi kena. Etu piche ke tai la papa toh ekdam adha mora hoi jaise. Aro Khushbu la mobile bi tai logot te thaka nai. Etu pra police khan pra CCTV pura check kura time ke toh 3 baji phale Piyush aro Khushbu toh room te jai thakishe. Aro etu piche te etu rati te hi 7 baji te Piyush toh tai ekla etu room pra olai thakishe. Etu pra police khan pra jani jaise ki etu toh Piyush la kam hi hobo aro etu Khushbu la mobile bi Piyush pra lui jai hobo koi na. Etu piche te police khan pra Khushbu la number te bi contact kuribole koshish kurishe, Piyush la number te bi contact kuribole koshish kurishe hoile bi switch off thakishe. Etu pra etu duita la location check kuri thaka time te Piyush pra ekbar Khushbu laga mobile toh switch on kurishe. Ena on kura time te tai laga location toh police khan pra dhuri loishe. Hoile bi jaga toh Indore ke nohoi kena Goa ke thakishe. Etu pra aro police khan pra ena bichari bichari kena ja time te Piyush toh Mumbai ke thakishe. Ena thaka time te Mumbai laga police laga modot pra MP laga police pra toh Piyush ke toh ena dhuri loishe koishe. Ena dhuri na aha piche ke tai ke huta huti kura time te aro etu Khushbu laga bhuni ke huta huti kura time te Khushbu la bhuni pra koa toh Piyush toh ekdam biya boyfriend ekta thakishe koishe. Khushbu laga WhatsApp, Facebook, Instagram laga password bi tai la hat te pura thakishe aro Khushbu kun logot kotha koi ase, kun logot text kuri ase, sob tai pra sai koishe. Ena kurina tai jun hodai jhagara kuri thakishe koishe. Aro ek din toh Piyush pra Khushbu la mobile bi bhangai dishe koishe. Aro ena bhangai dia piche te Bunabole loi jai kena bi Piyush pra toh poisa toh dia nai. Etu Khushbu laga phuni pra etu mobile buna laga poisa bi ena dise koise. Etu toh Khushbu laga phuni side pra koa laga ase etu. Aro etu piche te Piyush side pra ola laga kahani toh tai toh alag jaga te jonam hua laga ase koise. Hoile bi tai toh tai la family khan logot te Mandsaur te thaki koise. Toh tai Indore te aha toh tai study kuribole nimite aha laga ase koise. Ena ahi kena tai la papa pra ekta bhara ghor bichari na rakhi dise study kuribole nimite. Ena thaka toh tai permission loi kena bhara ghor bi ena change kurise koise. Ena kuri na tai bhara ghor te tai ekla bohi thaka laga ase koise. Aro tai Khushbu logot kena log paise koile toh tai jun toh classmate thakise koise. Ena kuri na mila mili kurina last te tai jun ekta ekta ka morom hoi jaise koise. Ena kuri na tai jun relationship te ena ja laga ase koise. Ena ja piche te Piyush toh Khushbu ke toh ekdam khichra hoi jaise. Khushbu kun logot kotha koile bi tai bishi suspect kure. Alag mota khan logot Khushbu kiman mili ase, mota khan logot class hobi, bahar hobi kotha koa toh Piyush ke toh ekdam bi bhal nai. Ena kurina tai jun bishi jhagara kuri thakise koise. Ena jhagara kuri thaki na etu Khushbu ke Piyush pra bishi control kuri thaka pra toh Khushbu pra toh Piyush la call na uthai kena 15 days thakise koise. Text kurile bi khura nai, call kurile bi na uthai na 15 days thaka toh Piyush pra Khushbu ke koise, "Apni nimite ekta surprise gift ase. Etu karne ekbar ahibi, ekbar log pabi. Moi apni ke ekta surprise gift dibole mon ase," koa pra Khushbu toh ena tai logot log pabole ena ja ase koise. Ena ja bi tai la ama papa ke na koi kena Khushbu toh tai Aadhaar card bunabole ase koa pra tai la papa pra Aadhaar card buna jaga te loi jai na rakhi dise. Hoile bi khura time ke toh Piyush pra koa nishina apni ke surprise gift ase koa karne Piyush logot khuraise. Ena khurai kena toh khura logo logote Piyush pra toh tai jun thaki thaka nishina touch sat kuribole, kiss sis kuribole koshish kurise. Hoile bi Khushbu pra koise, "Moi aji ga olop thik nai, etu khan toh nokuribi," koa pra toh aro Piyush toh bishi khusa hoise koise. Ena hua piche te Piyush pra koise, "Apni karne ekta surprise gift ase. Etu toh apni laga suku bon kura piche te, apni laga suku te kapra bandi kena bon kura piche te moi dekhabo. Etu karne apni moi la kotha manibo lage," koise. Ena koa pra Khushbu pra koise, "Acha," koa pra toh Piyush pra toh Khushbu la suku bon kuri dise kapra pra, aro etu piche te Khushbu laga theng hat pura bandi dise koise. Ena banda piche ke toh etu gift nidia age ke tai age biya kam kuribole koshish kurise. Ena biya kam kuribole koshish kura pra toh hat hile koile bi bandi dise, theng bi bandi dia pra toh Khushbu toh hala kuribole shuru kurise koise. Ena hala kuribole shuru kura pra toh tai laga girlfriend Khushbu ke toh biya kam kuri kena gola ke dabai kena murai dise koise. Aro ena murai dia piche te aro tai dukan te jai kena beer loi kena ahina beer khaise, aro beer kha piche ke toh etu muri ja laga dead body logote tai 1 ghonta pra bi bishi biya kam kurise koise tai laga girlfriend Khushbu logote. Aro kunba report hisab ke toh tai Khushbu ke log napa time pra maiki mota khan biya kam kura time te ekdam deri kuribole paro laga dawai khai kena thakise koise. Ena kuri kena 1 ghonta la upor te etu dead body logote biya kam kura piche ke toh chaku pra mari mari kena Khushbu laga body toh pura biya kuri dise, aro ena kura piche te Khushbu laga mobile loi kena tai ena polai ja toh police khan pra ena dhura laga ase koise. Aro ena dhura piche te bi etu Piyush ke toh apni khan sabi. Tai laga face ke sorom kha bi nai, bhoi kha bi nai. Apni khan tai pra kina kotha koi ase ekbar sabi. तो सबको कारण बताऊंगा अच्छे से। टाइम आएगा। Etia apni khan pra bi dikhi loise, sabi. Manu ke murai dia piche te, tai nijor la girlfriend murai dia piche te bi, tai la face ke bhoi kha laga, regret hua laga, eku nai. Etu pra moi khan pra janibole pare, etu dunia ke toh manu khan toh alag alag ase, eki nohoi. Aro aji moi chokra chokri khan apni khan ke kobole mon hua toh, apni laga ama papa logote misha koi kena najana manu khan logote relationship te najabi, aro log pabole jai ase koile toh apni la boyfriend bi hobi, girlfriend bi hobi, apni la ama papa ke permission loi kena, ena koi kena najabi. Aro hodai yaad rakhibi, manu khan pra apni khan la osor te propose kuri kena aha time te, sundur ase, thun ase koi kena direct accept nokuribi. Eki tai khan kena ase, ki laga manu ase, etu jana piche te apni khan accept kuribi. Ena kura nai koile toh moi khan laga zindagi ke bi etu nishina ahibole chance.